wilczomlecz sosnka, Euphorbia cyparissias, rodzina wilczomleczowate. Bylina o wysokości do około 40 cm, często rosnąca kępami, sinawo-zielona. Kwitnie w maju. Szeroko rozpowszechniony i bardzo częsty w miejscach suchych i słonecznych. Rośnie na przydrożach, pastwiskach, suchych łąkach, nasypach kolejowych. Roślina trująca. Pierwiosnka lekarska, Primula veris, z rodziny pierwiosnkowatych. Bylina osiągająca wysokość do 40 cm. Liście podłużne, jak gdzieś tam zobaczymy, jajowate, karbowane, z widocznym, wyraźnym unerwieniem. Kwiaty ciemno-żółte z 5 pomarańczowymi plamkami w gardzieli. Kielich tej rośliny, jak widać, rozdęty. Roślina lecznicza, bogata w witaminę C, ale liście lekko trujące. Uprawiana oczywiście jako roślina ozdobna, ale na stanowiskach naturalnych, objęta ochroną. Pięciornik pagórkowy, Potentilla collina, z rodziny różowatych. To wieloletnia roślina zielna, wysokości do 30 cm. Kwiaty żółte, drobne, 5-płatkowe, jak sobie policzymy, zebrane w luźne kwiatostany. Kwitnie od maja do sierpnia. Rośnie w zaroślach, ale przede wszystkim w ciepłolubnych zbiorowiskach trawiastych i w miejscach kamienistych. Jest bardzo podobny do pięciornika srebrnego. Liście złożone, pięciolistkowe, a podczas kwitnienia tworzące także rozetki. Pierwszy z miłków, jakiego udało się zaobserwować. Miłek wiosenny, Adonis vernalis, pochodzący z rodziny jaskrawatych. Wiosenna bylina o wysokości około 30 cm. Kwiaty, jak widać, okazałe, barwy jasnawo-żółtej, czy nawet jaskrawo-żółtej, błyszczące, osadzone są pojedynczo na szczycie pędów. Kwitnie od kwietnia, bardzo rzadki, wedle niektórych atlasów roślin występuje na Lubelszczyźnie, w Małopolsce, na Pomorzu i nad Dolną Wisłą. A my wiemy, że występuje na Ponidziu, ale jego środowiskiem jest przede wszystkim ciepłolubne murawy i zarośla na brzegach lasów, na stanowiskach naturalnych pod całkowitą ochroną. Roślina trująca, ale i lecznicza, o działaniu nasercowym. Uprawiana także jako surowiec dla przemysłu farmaceutycznego, no a także jako ozdobna bylina wiosenna. Forsythia, znana też jako złotodeszcz lub złoty deszcz, to parkowy krzew ozdobny, a łacińska nazwa to Forsythia, z rodziny oliwkowatych. Nie jest to roślina, która występuje w stanie naturalnym, ale wędrując szlakami na obszarach zabudowanych dość często wczesną wiosną widzimy takie krzewy. Pochodzi ze wschodniej i południowo-wschodniej Azji. Europejską odmianą jest Forsythia europejska, pochodząca z północnej Albanii. Kwiaty, jak widać, złocisto-złote, rozwijają się wczesną wiosną, już w marcu i kwietniu, jeszcze przed pojawieniem się liści. W czasie kwitnienia wygląda jak obsypany złotem,